Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay la aseita deklarasaun husi Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, ne'ebé hasai liafuan arguida ba Sekretáriu Estadu Igualdade, tanba governante ne'e foin presta deklarasaun iha KAK ligadu ho kazu balu. Ha'u hanoin iha kazus lubuk ida ona iha pasadu, só tribunál mak bele deklara, como é que é de dizer, arguida, tanba sá? Tanba iha prosesu de investigasaun, ita nunka bele deklara arguida. Kazu señór Vicente Guterres dehan arguidu, nia montante iha hatene públiku, no fim, to'o tribunál dissolve, nia la sala. Kazu señór José Luís Guterres, também é um dos casos. Agora repete tan Sekretáriu do Estadu. Ha'u dehan iha prosesu de investigasaun, ita labele julga ema iha prasa. Intensaun saida? Uluk ha'u mós protesta, tanba iha Câmara de Contas, iha auditoria ba Parlamentu dehan arguidu. Ha'u mós hakfodak, ita gosta julga ema iha prasa. No fim, se sira husu repoin bom nome, sé mak selu? Ida-ne'e labele. Sé de'it iha sijilu iha prosesus. Ne'ebé dala ida tan ha'u protesta, la iha fatin. Montante hira ha'u la hatene. Iha kazus balu ke boot tebes, milhões tau iha aposta. Nusá mak sira la bá buka tuir? Agora, ida hanesan ne'e, mai buka tuir. Ha'u hanoin kazus balu ke to'o iha ne'ebá. Kasian, señora ne'e ha'u hanesan feto. Ha'u hanoin nia la to'o pontu ida-ne'e. Nia bele bá hatán iha justisa.